أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби. Аллагьас жакъасеб нилъер гьаб мажлис къабулаб мажлислъун гьабеги. Гьаниб бахъарабщинаб чагӀазул гали рикӀкӀун, даража цӀикӀкӀиялъеги мунагьал тӀаса ккеялъеги Аллагьас сабаблъун гьабеги. Жакъа гьаниб дие бицизе бокьаралъун вугел темаялда тӀасан букӀана гьаб сабаб хъваялде сверухъ. Сабабал хъвалел чагӀиги гӀемерлъун руго, гьел хъвалеллъун ругел гӀадамал мушрикзабилъунги рикӀкӀун, гьел чӀвалел чагӀиги камулел гьечӀо. Жибго бокьилаан гьанже лъазе, гьеб сабаб хъваялда сверухъ, гьеб жо шаригӀаталъ изну кьураб жойищ? Ялъунани гьеб шаригӀаталъ бегьуларогоги букӀун, ширк гъозде тӀаде мушрикзабилъунги гӀунтӀизарун, капурзабилъунги рукӀун гъол чӀвай битӀараб жойищали. ГӀавф ибн Маликидасан, разияллагьу тагӀала гӀангьу, бачӀараб аварагасул хӀадисалда абулеб буго: «كنا نرقي في الجاهلية», ислам бачӀилелдегоги унтарал чагӀазе дару-дарман гьабулаанила жудоца. Хъвалел жал рукӀунаанила жудор. «فقلنا», гьеб мехалъ жудоца абунин абулеб буго: «يا رسول الله، كيف ترى ذلك؟» Гьеб жудоца унтарал чагӀазе хъвалел сабабалниги, цӀалулел жалниги, гьелъул хӀакъалъулъ дур пикру кинан букӀунеб? Бегьиладай гьеб, гьаб ислам бачӀун хадуги хӀалтӀизабизе, ялъунани бегьилародаян абун. فقال, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أعرضوا علي رقاكم», гьеб нужеца хъвале толеб жо цо жинда бихьизабе. Бихьизеги гьабун, гьениб бегьулареб жо батичӀеб заманалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ولا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك». КинабгӀаги унтарал чагӀазе хъвале толеб жоялъулъ къварилъи, зарал, зиян гьечӀо, ширк жинда жани гьечӀебгӀан заманаялъин абун. Ширк сунда абулебали нужеда гӀемер рагӀунги батила, ширк буго гӀибадаталъулъ Аллагьасе кинниги цоги гьесул махлукъалъе лагълъи гьаби. Кинабниги заралги, пайдаги, хвелги, чӀаголъиги, кинабниги Аллагьасдасан букӀунеб кинниги, гьагъаб нилъеца цо жоялде хун гъодинаблъун бугеб ракӀ чӀезабиялда абула ширкин абун. Гьеб мехалъ гьеб жо ккола купру. Цогиги аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бачӀараб Умму Саламатидасан, разияллагьу тагӀала гӀангьа, хӀадисалда буго: «أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في بيتها جارية وفي وجهها صفعة». Аварагасда гъозул рокъой йихьулей йиго цо гьитӀинай яс, гъолъул гьурмада букӀанила цо тӀогьилаб тӀанкӀ. فقال, аварагас абулеб буго: «استرقوا لها فإن بها النضرة». Нужеца гьелъие сабаб хъвай, гьелда бер ккун бугин абун. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, доб бер ккеялъул гӀаламатлъун бихьана гьурмада тӀад бижараблъун бугеб тӀогьилаб тӀанкӀ, гъолдалъун лъана цинги гъолда бер ккараб букӀин, цинги гьелдаса бичӀчӀулеб буго гъоб бер ккараб мехалъ гъолъие сабаб хъвазе бегьулеблъи, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаб Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалдасан нилъеда бичӀчӀулеб буго. Цогиги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасдасан бачӀараб хӀадис буго. Гьебги ГӀайшатидасан бицараблъун бугеб хӀадис ккола, гьаб хӀадисги Муслимица жиндирго СахӀихӀалда бицараб хӀадис ккола. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرض واشتكى. Унтанила, цинги зигара баканила аварагасул. فرقاه جبريل عليه السلام. Цинги Жабраил малаикас гъосие дару гьабунила. فقال, гьанже гьал рагӀаби щивав нилъецаги абизе бегьулеб, батӀаго захӀматал гурел рагӀаби ккола, алъул баракаталдалъун нилъер унтарал чагӀиги сахлъиялъул мурадалдалъун. Жабраил малаикас абулеб буго: «بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك والله يشفيك», – ин абун. Гьелъул магӀна ккола: дица Аллагьасул цӀаралдалъун дуе дару гьабулеб буго, КинабгӀаги дуй зарал-зиян бугебщинаб жоялдасан мунги цӀунизе, Аллагьас дуе сахлъиги кьезейин абун. Гьаб хӀадисги хадуги такрар гьабулеб буго, имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис ккола. وعن سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنه, Жабирил вас ГӀабдуллагьидасан бачӀараб цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, аварагас цо заманалъ нагью гьабун букӀанила, гьукъун букӀанила сабаб хъваялдасан, унтаразе дару гьабиялдасан. Ай гьеб хъвай хъвагӀиялдалъун. فجاء آل عمرو بن حزم فقال: يا رسول الله، إنه كانت عندنا رقية نرقى بها من العقرب. فعرضوا عليه فقال. Гьебмехалъ доб ХӀазмил вас ГӀамрул чагӀи рачӀун руго гъубмехалъ, сабаб хъваялдалъун ругьунал чагӀи рукӀун руго гьел. Гьез абулеб буго жодода аскӀовила гӀакърабалъ хӀанчӀараб мехалъ, гъолде данде хӀалтӀизабулеб цо дарман бугила жодор. Гьебги ищила бегьиларебин абунха. Гьебмехалъ аварагасда бихьизабунила, гьебмехалъ аварагас абулеб буго: «لا أرى بأسا», гьеб жо гьабиялъул дида кинабгӀаги къварилъи, зарал-зиян бихьулеб гьечӀилан. «من استطاع أن ينفع أخاه فلينفعه». Лъида бажарананиги, жиндирго диналъул вацасе дагьабниги пайда гьабизе, гьес гьеб пайда гьабейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаб хӀадисги Муслимица бицараблъун бугеб кьучӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис ккола. Гьаб хӀадисалдасанги бичӀчӀулеб буго, жиндир агьлулъун ругел, гьеб сабаб сунде абулебали лъалеб, гьелъул магӀна, шурутӀал жиндилъ жани камиллъаравлъун вугев чиясе гьаб хӀалтӀи гьабизе цинги бегьулеблъи бичӀчӀулеб буго гьаб хӀадисалдасан. Ва амма жакъа къоялъ цинги щиб жо сабаб кколебалиги лъаларел, жинца щиб жо хъвалебалиги батӀаги бахъизе кӀолареллъун ругел чагӀаца сабабалги хъван, гъол цинги хъварал сабаб босун рачӀуна гъол дибирзабазухъе. Дихъего чанги рачӀараб мехалъ, рагьун жанив ваккараб мехалъ, цо-цо ккола гуржи мацӀалда ас хъван бугилан абун. ГьедигӀангицин хӀурупал цоцалъа рахъун, цинги цо кӀалагъоркь руссинарун, гъосда гӀайибги щиб букӀуна, гъо перепись гьабулаго лъугьинчӀого хутӀулел ругелъул гъосухъа гъолха. Гьединав чияс гьеб хӀалтӀи гьабун, халкъалъе пайда гьабиялдасан зарал цӀикӀкӀараб букӀунеб буго. ГӀаббасил вас ГӀабдуллагьидасан, разияллагьу гӀангьума, цогиги бачӀараб хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас: «كان رسول الله يعوذ الحسن والحسين», цӀуни шайтӀаналдасанги гӀадамазул зарал-зияналдасанги цӀуни гьабун цӀалулел жал рукӀунаанила аварагасул ХӀасаниеги ХӀусейниги, ПатӀиматил лъимал. Гьес абулаанила: «أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة». ثم يقول, цинги абулаанила аварагас: «هكذا كان أبي إبراهيم يعوذ ابنيه إسماعيل وإسحاق». Гьаб хӀадисги Тирмизияс жиндирго Сунанада бицараб хӀадис буго. Гьаб жиндица, гьаб жиндир кӀиябго ясалъул лъималазе тагӀвиз цӀуне гьабулеб гӀадин, жиндир эмен, ай, насабалъул рахъалъ Ибрагьим гӀалайгьиссалам, цинги гьедин ИсхӀакъиеги ЯгӀкъубие, ИсмагӀилиеги ИсхӀакъиеги цӀалулаанин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогиги гьаб хӀадисги Тирмизияс жиндирго Сунанада бицараб хӀадис ккола. Аби СагӀидин ал-Худриясдасан бачӀараб хӀадис буго гьеб: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الجان حتى نزلت المعوذتان فأخذ بهما وترك ما سواهما». Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас гьединаблъун бугеб, кинабгӀаги зарал-зиян бугеб, гӀадамазул букӀа, гӀалхул жанаваразул букӀа, жундузул букӀа, зараралдасан цӀуниялъул мурадалдалъун, цинги хасаб гьабулеб дугӀа букӀунаанила. Гьелдаса хадуб «Къул агӀузу бираббил фалакъиги» Насиги рещтӀаралдасан гьеб кинаб жоги тун, цинги гьалде вуссанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьаб хӀадис рехсараблъун бугеб Ибну ХӀажарас жиндирго кӀудияб машгьураб тӀехьалда ФатхӀул Бариялда хъвалеб буго: «وهذا لا يدل على المنع من التعوذ بغير هاتين السورتين». Гьаб кӀиябго Фалакъиги Насиги цӀалун, цинги цӀуни гьабулеб букӀанин абуралъул магӀна кколарила, гьеб кӀиябго гуреб батӀиялдалъун дару гьабизе бегьуларин абураб магӀна гуро. بل يدل على الأولوية, гьаб кӀиялдалъунго дару гьабизе рекъараб букӀиналде тӀоритӀел гьабулила. Гьадиналлъун ругел хӀадисал руго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасдасан рачӀун ругел, нилъерго унтараллъун ругел чагӀазе хъвалеб мехалъцинги сабабазул хӀалтӀизабиялда сверухъ. Цогиги буго гьадинаблъун бугеб бачӀараб цогиги хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадисги ГӀамру ибнул ГӀасил вас, ГӀамрул вас ГӀабдуллагьидасан бачӀараб хӀадис ккола. Гьевги асхӀабзабазул гӀабадилазул гӀибадат гьабулезул цояв вукӀана гьев. كان يعلم من عقل من بنيه الرقى الواردة عن النبي. Дагьабниги бичӀчӀи бугеб, бицараб жо босулеллъун ругел чагӀазда аварагас цӀунакъай гьабулеб букӀараб дугӀа малъулаанила. БичӀчӀи гьечӀел чагӀазда, ай лъай гьечӀел жеги цо санаде рахинчӀеллъун ругел лъималазе хъван сабаб цинги горбода балаанила, каранде балаанила. Гьаб нилъеца хъвазеги хъван лъолеб гӀадин. Гьабаласаги гьаб хӀадисги хӀадисун хӀасанун, берцинаб иснадалъун бачӀараб хӀадис ккола. Бегьулареб, хӀарамаб, шаргӀалъ гьукъараб жо гьеб букӀараб анани, гьеб машгьуравлъун вугев асхӀаб ГӀабдуллагьица, разияллагьу гӀангьу, хъвазеги хъван жудорго лъималазул габуни гьеб жо балароан. Гьелдасан ккола гьеб сабаб хъвазе бегьиги, хъвараб жо цинги цадахъ баччизе бегьиги гьелдасан чӀола. Жакъа гьабгощинаб хабар, хӀадисалги аяталги цӀалун гьабизе ккеялъе магӀна буго, гьеб нужеца бицунеб жо хӀадисалда бугищин абун, цинги цӀехолел чагӀи раккун рукӀиналъе гӀоло. Цогиги буго гьаниб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис, цо ккараб къиса буго, цинги гьабги Бухарияс рехсараблъун бугеб къиса ккола. Цо пуланал асхӀабзаби цинги жудорго гъазаваталде унеб заманалда жани дозда гьикъулеб буго, цинги гьадин жудер квен кьейин абун гъозе кваназе квен кьечӀила. Гьеб заманалъ доба вугев росулъ вугев бегавуласул, бетӀерасул цинги гӀакърабалъ хӀанчӀун вуго. Гьеб мехалъ гъоз тӀалаб гьабулев вуго доб росдал агьлуялъ, нужеда гьоркьоб дару гьабизе лъалев чи вугищин абун. Гьанже аз абулеб буго, данде жо кьун гурони, жудоца гьев чиясе дару гьабиларин абун. Гьеб замана цо нужецайила дару гьабун гьев чи сахлъизе рикӀкӀанани, гӀемераблъун бугеб гӀи кьелила жудоцайин абун къотӀи гьабунила гъо халкъалъги. Аз цинги цӀалун алхӀамги, доб гӀакърабалъ хӀанчӀараб бакӀалда тӀад квер баханила, гьагъаб цӀалараблъун бугеб Къуръаналъул баракаталдалъун гьев чиясул цинги гьеб гӀакърабалъул загьруялъ дов бегавул хвечӀила, сахлъанила гъов. Гьеб мехалъ цинги дос кьолеб буго гӀемераб гӀи, цинги цояц абулеб буго гъоб Къуръаналъухъ цӀалун босараблъун бугеб мухь бегьиларин, цоял кваначӀого чӀун руго, цоял кванан руго, тӀадруссун Мадиналде щвараб мехалъ аварагасда гьикъулеб буго, гьадинаблъун бугеб жо кканин жодорин абун. Гьеб заманалъ абулеб буго: «ومن أخبركم أنها رقية», лъицайин нужеда бицараб доб алхӀам гъодинаблъун бугеб даруялъул бакӀалда чӀолеблъи, «كلوا واضربوا لي معكم بسهم», нужецаги кванай, гьелъул цо бутӀа жиндеги кьейин абун. Гьелдасан бичӀчӀула, цинги гьелъухъ, цинги агьлулъун вугев чияс хъван, гьелъухъ жо босизе бегьулеблъиги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, КагӀб ибну Убайидасан бачӀараблъун, Убай ибну КагӀбидасан бачӀараб хӀадис буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго: «أتحب أن أعلمك سورة لم ينزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها؟» ثم أخبره أنها الفاتحة. Цинги гъос абулеб буго асхӀабасдехунги вуссун: «Бокьилищила дица дуе бицине, я Тавраталда, я Инжилалда, я Забуралда, я Къуръаналда жанигицин жинда релълъараб, жеги сурат рещтӀинчӀеб даражаялъул рахъалъ бугеб сурат?» Гьеб мехалъ абулеб буго, гьеб бугила Суратул ФатихӀа, АлхӀам. Хадубги абулеб буго аварагас, гьабги ШугӀабул Иман абулеб тӀехьалда Байгьакъияс бицараблъун бугеб хӀадис ккола: «فاتحة الكتاب شفاء من كل داء», кинабгӀаги унтиялъе дару бугила АлхӀамин абун. Гьанже хадув цогиги гъо чӀахӀиял асхӀабзабаца, гьединго абурал гӀалимзабаца абурал рагӀаби рехсанани, мисалалъе босун, имаму ШафигӀиясда, рахӀимагьуллагь, гьикъулеб буго, гьаб сабаб хъваялъул хӀакъалъулъ дуца щибин абулебин абун. Гьеб мехалъ имаму ШафигӀияс абулеб буго: «لا بأس أن يرقى بكتاب الله وما يعرف من ذكر الله». ФатхӀул Бариялда рехсолеб буго. Къуръан хӀадисалдалъунги, Аллагь рехсиялдалъунги, жиб цӀализе лъалеб жоялдалъунги сабаб хъваялъулъ къварилъи гьечӀилан абун. Гьанже гьал цо-цо сабабал гьукъулеллъун ругел чагӀаца абула, цинги гьеб жо бегьуларин абун, гьезул хӀужа щибин абун гьикъараб мехалъ, гьаз абулеб буго, Ибну МасгӀудидасан бачӀараб хӀадис рехсола аз. Гьеб щибин абун бугеб? «إن الرقى والتولة شرك», – ин абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьелъул магӀна щиб? Мисалалъе, гьеб сабаб хъвайги, цинги гьединго тавалатин абулелъул жолъул магӀна буго, хаттаб ккун букӀуна кунада тӀад цӀалун цо хасал жалги, цинги гьагъа жо бухьизе кьола гъов чиясухъе. Гьеб жо ширк бугин абун. Гьанже гӀалимзабаца элъие таъвил гьабулеб буго, дуца гьагъаб хъвалеблъун бугеб сабаб, ялъунани гьагъаб дуца жинда тӀад цо цӀалакъай гьабураблъун бугеб ккун, дуца ракӀчӀезабулеб бугонани, Аллагьас гуреб именно гьагъаб дуца хъвараб, я дуца жинда тӀад цӀалараб ккуналъ сахлъизеги гьавулин, заралги гьабулин абулеблъун игӀтикъадалдалъун гьеб жо цӀали, гьеб жо кколила ширк. Гьанже бичӀчӀана нужеда гьоркьоб батӀалъи, щиб ният-къасдалдалъун цӀаланани бегьулеб, кинан цӀаланани бегьулареблъи. Щивав бусурманчиясул ният кидаго игӀтикъад букӀуна, кинабгӀаги гьаб дуниялалда лъугьулебщинаб жо Аллагьасдасун букӀин, гьесул амруялдалъун лъугьунеблъи, щиб дуниялалда лъугьунеб батананиги. Ва амма БетӀергьан Аллагьас гӀуцӀун руго сабабал, гьелъие мусаббибул асбаб, сабабал рекъезарулел БетӀергьан вуго. Сабабалъе щиб жо ккун гъосие сахлъи бачӀананиги, сабабалъе щиб жо ккун гъов чи бечелъананиги, хӀакъикъаталда сахлъи кьолевги, бечелъи кьолевги БетӀергьан Аллагь вуго. Гъодинаб игӀтикъадги ракӀчӀейгун цадахъ нилъеца щиб жо гьабунаниги, нилъ ширкалде кколаро. Ва амма хадубги такрар гьабулеб буго, диналъул вацал, хириял бусурбаби, жиндир кколарелъун ругел чагӀаца сабабалги хъван, къваригӀелечӀебщинаб жо добе тӀадги купруялде инсан кколеб гӀадинаб жал хъвараб мехалъ, гъол цо гьал сабабал рокьуларелъун ругел чагӀаца гӀайиб чӀваялдеги гӀайиб букӀунаро. Гьелъ жиндир квер щолареб бакӀалде чи цинги ваккичӀого вукӀин лъикӀаб буго. Имам Ибн ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, жиндирго ФатхӀул Бариялда хъвалеб буго, сабаб хъваялъе хасал шурутӀал ругин абун: «أن يكون بكلام الله تعالى أو بأسمائه أو بصفاته». Хъвалеблъун бугеб жо Аллагьасул Къуръаналдасан, я Аллагьасул сипатаздасан, я гьесул асмааздалъун букӀин. КӀиабизе, гӀараб мацӀалъ букӀин, أو ما يعرف معناه من غيره, я гӀарабияб гуреб цоги лъалеб, бичӀчӀулеб мацӀалдалъун хъвай. Лъабабизе, أن يعتقد, щивав хъвалев чиясул, сабаб хъвазавулесулгицин букӀине ккола рекӀел чӀей, أن الرقية لا تؤثر بذاتها بل بذات الله, жибго хъвараб сабабалъ кинабгӀаги инсанасе сахлъи кьоларо, гьазда сабаб багьанадеги ккун сахлъи кьолев БетӀергьан Аллагь вугин. Гьаб лъабабго шартӀ инсанас цӀунун бугебгӀан заманаялъ хъвараб сабаб хъвазеги бегьула, хъвараб сабаб баччизеги бегьула, гьеб хъварав чиги, гьеб баччулев чиги ширкалдеги кколаро. Гьанже букӀуна цоги гьадинаблъун бугеб жо, нилъер магӀаруллъиялда, цоги-цоги батӀи-батӀи бакӀалда араб жо букӀуна, цо доб заманас хадубго бачӀараблъун бугеб, мисалалъе, цо берал данде рачӀараб мехалъ босун баргъичгун тӀад бутӀрода тӀад хенезабулеб. Гьединго цинги цо бер ккараб мехалъ босун цо хъахӀаб материалгун анкьго чӀологи гьабун, гъов цо доб бер ккарав чиясда тӀаде бутӀрода бухӀизеги гьабун гьабулеб. Гьанже гьабалда рехсон букӀан дица аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб хӀадисалъул ккола нужеца диналъул вацасе нужедасан кӀвараб пайда гьабейин абун. Гьаб шартӀун гьада ширкалда ккечӀегӀан заманаялъ. Дица цӀехон букӀана, гьагъал цо чӀахӀиял руччабаца, херал руччабаца гъоб тӀад жемулеб гьадаб щибаб чӀоло бихъулеб заманалъ, анкь-анкьнуха гъолда тӀад цӀалулев вуго Къул агӀузу бираббил фалакъиги, Къул агӀузу бираббин насиги. Гьанже гьагъаб битлъун бачӀараб жо буго, ширкалда ккейги гьечӀеб баалда жани. Гьедин гьабиялдалъун гъов чиясе бигьалъиги бачӀуна, бер ккараб заманалъ гьеб бер ккеялдасан сахлъи гьабейин абун Аллагьасги абун бугеб мехалъ. Гьанже букӀуна цоги гьадинаб жо. Хъварал ункъ букӀуна, жа рукӀуна, дора жани рукӀуна тарихал. Авфакъалин абула гъозда. Гьеб гӀилмул вафкъин абулеблъун бугеб, гьелъул кутакав, цинги гучав чи вукӀарав имамул Гъазали, къуддиса сирругьу. Гьесул хӀакъалъулъ абулев вуго Ибну ХӀажарас, жиндирго Фатавал ХӀадисиятин абулеб тӀехьалъул гьадаб тӀоцебесеб гьумералдаго, гьеб рахъун ункъ букӀанал, мухъалги гьарун жани клеткабазда тарихал лъезе бегьилищин абун. Гьанже гьес абулев вуго бегьулила лъикӀлъиялъе, лъикӀаб рахъалде цинги, маслахӀат бугеб рахъалдехун, гьеб хӀалтӀизеги гьабулеб, гьелъие кутакалда гьунар бугев чиги Гъазалияв вукӀанин абун хъвалев вуго Ибн ХӀажарас, рахӀимагьуллагь. Гьединлъидал Диналъул вацал, хириял бусурбаби, гъол хъвалел сабабалги чи агьлулъун вугев чиясда аскӀоги ун, цӀаларав чиясда хъвазабе, нужедаго цинги хӀакъги байинчӀого букӀине, цинги куприялде унел жалги гьениб жаниб хъвазеги бегьуларо. Цинги цо-цо чагӀазда нилъер чӀахӀиял чагӀаца хъван батула Аллагьасул авараг цӀаралгун цадахъ, цоги цинги шайтӀаналъул цӀарал хурхинарун, гьеб жо узухъда бегьилищха? Бегьиларо. Гьединго нилъеде цебеккунго бачӀараблъун бугеб жоялдасан буго, беркеги квешаб жо буго. Гьадаб хӀатта имам Нававияс Муслималда шархӀ гьабулеб мехалъ хъвалеб буго, ва беркиялъул зарал нилъ цӀунун рукӀине ккеялъулха. Дов гӀадамаз бер кколевлъун вугев чи вугони жинди жив сабаблъунха, гъов чи изолироватцин гьавейила. Мискинав пакъирав чи ватанани, гъов чиясе гӀураб боцӀиги кьун къватӀив вахъизе тогейила гъов чи. Гьелъул магӀна ккола гъоб цӀуна-къай гьабизе ккей. Гьединго жиндир хуралъе букӀа, рукъалъе букӀа, гьединго хъвалаанила гъов цӀуна-къай гьабун гьарулел хасал дугӀаби рукӀулаанила. Гьалдалъун бичӀчӀулеб буго нилъеда, нилъеца сабабал хӀалтӀизаризе бегьи. Амма гьал церехсараблъунги шурутӀадалъун. Гьаниб кинабго бицунги рагӀалдеги бахъине батиларо, хадуб-хадубккун цинги цо гьоркьоб хутӀараб жо ругонани тӀаде суал бачӀаралда рекъон элъие жаваб кьезе батила. Цинги Аллагьас шаргӀалда рекъон хьвадизе тавфикъ кьеги, гьаб тӀахьазда бицараб къагӀидаялъ цинги сабабал хъван, цинги элъул ширкалдасан, ширкалда никезе вуккиларо нилъер игӀтикъад гъодин бацӀцӀадаб бугелъул, Аллагьас гьаб Къуръан-хӀадис хӀалтӀизабун, лъикӀал дугӀаби хӀалтӀизарун, аварагас бачӀараб хӀалтӀизабун кинал сахлъиги кьеги, рекӀее иманги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.